mazé hoódde, héndilla de asé, Me macór de asé, 26 tarikór din, Me macór 26 tarikór din de asé, zibá niki Butidongor mazé de asé, Mog bagir hátiyar dóriya de asé, bagir gónsong asé, Tueminai. Tueminai nize bade de asé, Butidongor mazé, Me macór 26 tarikór din de asé, Butidongor mazé foóñssi. Foóñsi bade, héndilla tará doóñr doóñr Mog bagir de asé, tebbain gónsong ókkole de asé ki, mili bade uggúa de asé mitin goijjé. Mitin híbar mazé de asé, uggúa de asé biccác gorí fare de héndilla de asé, maincé de asé hóbor yián 26 tarikór din zanai di. Mitin híbar mazé de asé, Boco Tueminai hoóde híte de asé, foóñsi bade, mitin híbar mazé directly hoiyé de hondilla, Rohingyar hétebare de asé, kessú hotábattir hoiyé de hér bútore, hoóde Rohingya hoóde hín de asé Bangladecór hoóde Musolman, ki leikké de? Rohingya dui ha bore Bangladesh Muslim dui hu suga bore Muslim dui neye pe neye athe Bangladesh asura chupe mutamia go ngin sone alon tenye tenye aten thoye aye jijang Rohingya dui pemi kisa go ame pepe shaye mo tawa yuya mi hu nyun jaje. Ki hoiyé de, mani, ziín niki Bangladecór hé sairor mazé Musolman asé, inte dókati boni giyé añára Rohingya ókkol, híin Bangladecór Musolman. Hítararé honó hálotor mazé de asé, zibá niki Bangladecór hókumote de asé, wafesi goríbo de hían honódin kamiyabi óito nodibó. Hoiyar don, Bangladecór hékula asé de íba de asé, Bangladecór híin, Bangladecór Musolman. Toi híine de asé, honóttor mazé de asé, Arkanor mazé de asé, góli aái nofaribó, héndilla góli nuaibólla buli de asé, tuáñra beggúnottún de asé, awaz tulá foribó. No? Híin de asé Bangladecór hókumote ziyán niki kucíc gorér taráre wafesi goríbolla, yián kamiyabi noóibolla buli de asé, tuáñra beggúnottún awaz tulá foribó. Awaz tulóno zoruri. Hone hoiyé de, Boco Tueminai, zibá niki bagi Tueminai asé. Yián óilde ítar muacora. Tolottún aró leikké, héndilla de asé, tolottún aró leikké de, héndilla Musolmanor hoóde bolbola neja song zibá niki border asé, border mazé Musolmanor hoóde hátiyar doriyar bolbola bari zaiboi, muúnti tuáñrattún iín ókkol beggúnottún húciyari táa foribó. Héndilla honókkan ala zala goittí, tuáñrattú neze fain ziín asé híinor mazé tuáñrattú húciyari táa foribó. Hére lungcuri ókkol aró tek gorí de asé, bec gorí Mog bagir dibolla gorí de asé, tará program yiánor mazé de asé, hotá iín ókkol solai. Tolottún aró leikké, héndilla de asé, aiyédde thaim ibár mazé de asé, Arkanor mazé de asé, lungcuri hoóde íba beca beci, lungcuri hoóde íba beca beci zoruri, ar doóñr ekkán mosibot muúntu de asé, lungcurilla buli de asé, muúntu aái fori táikke. Kessú thaimor bútore Butidong ar de Mondhúr mazé de asé, beca beci soktok sáte de asé, larái ókkol lokca goijjé de, héndilla thaimor mazé yó de asé, héndilla de asé, muúmikká tarattún añárar Musolman Rohingyar hátiyar dóijje de híin loi mukabala rong sain beca beci goríbar asé buli yó tará suinibi ibár mazé hoiyé. Tóile yiánor mazé ekkán hotá sual aiyér de kiyén hoilé, Mog bagir zibá niki Tueminai asé, íte cówa giyé de. Cówa zai Bangladecór Rohingya ziín niki asé, Rohingya refugee ókkol wafesi goríbolla zibá asé Bangladecór hókumote plan goijjé, plan gorér dec duniyai loi mili bade. Itará yián kamiyabi noóibolla buli asé, beggúnore awaz tulíbolla dawot donor yiánor maksod óilde kiyén hoilé, honó ottót foijjonto e Rohingyare wafesi nogorón, nogorí bade, honó ottót Arkan yián cánti noóibo de yián dec duniyar maincé cúndor gorí yián zani fare. Ar itará de asé wafes Rohingya hín lonor mazé de asé tará peca goríbolla buli de asé, beggúnore awaz tulíbolla buli hoódde kiyólla, mani aró de asé, mamala Rohingyar yián de asé aró muúntu zoldi ttu zoldi noói baade lamba thaim deri félai dibolla buli de asé, hétara de asé héndilla decótta, Butidong ar de Mondhúr mazé asé de maincóre tará de asé íba lifoni dibolla buli giyé de. Toi tará enná no hoi fare de ki, zodi ki Rohingyare de asé hítara zodi mojburan wafesi nogoródde héen óite gile, Bangladecór hókumote Rohingyar ziín niki hátiyar dóijje de fati asé, iínoré sáñt di bútor gúa. Hámoká itaráre baijja faibóu de yían de asé, taráttu eggúa dor foida óiye. Taráttu eggúa dor foida óiye de ki, Bangladecór hókumote hámoká manúic iín zodi Mog bagiye sapót nogorér, Rohingya refugee óiye de iínoré sapót nogorér engoilé, Bangladecór hókumote óito fare tará Musolman hísafe taráre bol di baade ere accímba goríbolla buli de asé héndilla bagi fati ókkol tará gólai dit fare, hénka eddon yaludi tará cóutin kakui gorédde héndilla óito mone hoór. Endilla óile añáráttu buzá foredde ki, zedún niki kuna beguna Rohingya ókkol asó báiyain, aijjó foijjonto Mog bagir dilor mazé hoddúr hásorot, hoddúr añárálla Rohingyalla báfa asé hoddé híyan, onora itarár hotár bútottu lot faa za buli. E thaimot foijjonto zodi añára Rohingya ek ói no fari de héen ói gele, honó hálotot añára mumkin añára rait faiyum de híyanor biccác nái. Yíanolla buli de asé, ze zentú fare héntu, ze honó uggúa Rohingya ze ziyót asé híyan mazé, beggúnottú teiñe teiñe saille ñiño mu dil fodai gorí, mumkin nizor hókolla nizottú tíya foribó. Jahad, fastik añárar Musolmanolla kaim goijjé de jahad. Añárattún jahad gorá foribó, siyasi politik loi sola foribó. Ehón Mogor dilor mazé api awad asé, taráttún dilor mazé aiccé de ki, Rohingyar iín, ziín refugee asé, taráttú híinolla kaim goittó mone yó nohór, ar kaim nogoilleyó dec bidecór saf loi, héndilla de asé Bangladecór hé sairottún Rohingya átiyar dóijje party ókkolore bol di, hámoká tará táifuwe goríbo de híyanoré tará Mog ókkole ki gorér? Dorar. Yían noóibar agottú tará zaga zaga zai don mitin gorí, lungcur ókkol apiya waica gorí di, taráre tará húciyari banai de híyano, post yíanottún de asé añára lesson yían loi faijjí buli hoito mone hoór. Mottor fottún discuss eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullah.